Practiquemos la pronunciación correcta de la letra B en inglés. Empecemos al principio de las palabras. Better, bay, bush, bloom, bottom, bones, brag, bit, bleed, baby, bread, back, bill, buy, boy, broken, blouse. Ahora el mismo sonido pero pronunciado en el medio de las palabras. About, rebel, bubble, able, billboard, obtain, submit, describe, submarine, rubber, embassy, observe, subject, subway. Ahora repitamos el sonido al final de las palabras. Sob, job, mob, knob, cub, sub, cab. Si llegaste hasta aquí, felicidades, de verdad tienes un interés en mejorar la pronunciación de las palabras en inglés. Te invito a seguir practicando y poco a poco irás mejorando muchísimo.